Һаумыһығыҙ, балалар. Һеҙҙе үҙемдең тылсымлы тирмәлә күреүемә шатмын. Һаумы, тирмә рухы. Ҡайһылай матур һандыҡ тора икән һеҙҙә. Рәхмәт, Таңсулпан. Минең нәнәйемдә лә шундай тора. Мин онда яшенергә яратам. Был һандыҡ эсендә нимә ята? Башҡорт милли кейемдәре. Шулайдыр тип уйлағайным. Өммөбикә апай беҙгә башҡорт милли кейемдәрен өйрәнергә, уларҙың турала белешергә ҡушҡайны. Милли кейем ябай ғына әйбер түгел. Төрлө йәштәге кешеләр төрлөсә кейенгән. Кейемдән кеше ҡайһы яҡтарҙан булғанын, нисә йәш икәнен, дәрәжәһен дә белеп булған. Йәш ҡыҙҙар кейәүгә сығыр алдынан ошолай кейенә алған. Күлдәк, камзул, аяҡҡа сарыҡ, маңлайса, сәсмәүер, сәсмәү кеүек биҙәүестәрҙе сәскә үргәндәр. Ҡыҙҙарҙың һәр береһе алҡа, йөҙөк, беләҙек кейергә яратҡан. Ошолай бәләкәй генә башҡорт принцессаһы кейенгән. Кейеменең һәр өлөшө лә матур. Шулай бит? Ирле ҡатындарҙың кейем һалымы. Ҡыҙ үҫеп кейәүгә сыҡҡас, башына ҡашмау кейгән. Ҡашмау формаһы менән ҡошҡа оҡшаған. Шулай итеп, унда күктәге донъя сағылдырылған. Көмөш аҡсалар, көмбәҙ, мәрйен менән биҙәкләнгән. Күлдәк, елән, һаҡал, муйынса, баш иҙеү һәм башҡа биҙәүестәрҙән торған. Улар беҙ йәшәгән донъяны символлаштырған. Аҫҡы донъя, ер донъяһын символлаштырған аяҡ кейеме. Сарыҡ. Башҡорт ҡатын-ҡыҙының кейеменә ҡарап, ҡайһы ырыуҙан икәнен белергә мөмкин. Шуға ул ғаиләһенең генә түгел, бөтә ырыуының да йөҙө булған. Башҡорт ҡатындарын тәүҙә ишетәһең, шунан күрәһең тип тә әйтәләр. Оло ҡатындар икенсерәк кейем һайлаған. Күлдәк, елән, һаҡал, баштарына таҫтар. Һыуыҡ булғанда ҡама бүрек кейгәндәр. Йәштәрҙең кейеменә ҡарағанда, ололарҙың әйберҙәре ябайыраҡ биҙелгән булһа ла, үҙенең бәҫен, матурлығын юғалтмаған. Ир егеттәрҙең кейемдәре лә бик яҡшы уйланылған. Күлдәк. Оштан. Вау. Өҫтөнә елән. Йә, камзол. Ай-һай. Билбау. Йә, ялтыр таштар менән биҙәлгән ҡәмәр. Шәп. Баштарына түбәтәй. Ай-һай. Ҡолаҡсын. Йә, ҡалпаҡ. Тирмәләр төҙөгән, урман далала атта сапҡан. Ай-һай. Ғаиләһен яҡлаған ир егеттәр ошондай кейем кейгән икән. Бына яугир кейеме. Бындайҙы батырҙар кейгән. Күлдәк, ыштан, елән, аяҡта күн итек, билбау, кәүҙәне яуҙа һаҡлау өсөн айман, ҡолаҡсын, ҡылыс, ҡалҡан һәм башҡа хәрби ҡоралдар. Башҡорттың хәрби кейеме һәр ваҡыт ваҡ төйәгенә тиклем уйланылған. Кейем еңел, хәрәкәт өсөн ирекле. Бына, башҡорттар элек нисек кейенгән икәнен дә белдегеҙ. Был кейемдә боронғо тарих, ғөрөф-ғәҙәттәр, йолалар һаҡлана. Матур,
куәтле. Ауыр әҙерәк. Быны кейеп йөрөгән хатындар бик көслө булган күрәһең. Кемдә ошолай йөрөр ине? Балалар, кем икәнегеҙҙе онотмағыҙ. Тамырҙарығыҙ менән ғорурланығыҙ. Быны гел дә иҫегеҙҙә тотоғоҙ. Ярты көндә уянып, йоҡлай алмай уйланып, уйлап ятҡан уйҙарҙы, таралышҡан ҡуйҙарҙы. Ҡалай итеп йыяйым, ҡалай итеп ҡыяйым. Далалағы ҡамғаҡтай, әкиәттәге йомғаҡтай, тотоп ҡыйып булмаҫтай, ташлап ҡуйып булмаҫтай. Ағым мәллә уйҙарым, һағым мәллә уйҙарым. Заманаһы заманға, яҡшылығы яманға, дөрөҫлөге ялғанға, барһы бергә ялғанған. Ҡалай итеп үтәйем был сыуалған йомғаҡты, ҡалай ҡыуып етәйем дауыл ҡыуған таңғаҡты. Йөрәгемдең ҡағышы, йөрәгемдең һағышы, 77 яу күргән, 77 дау күргән.